He auaha, he ngahau, he ako kīwaha. Kua whai pūtea te hōtaka ipurangi hou nei i te kāwanatanga engari, āe rānei he ngāwari te ako i ngā kīwaha kei roto. Kei a Hānia Douglas te rangahau. He hiahia te tauututia, he hua kua puta. Mei kore ake te wai te mea kei waenganui i ō waewae. He hōtaka ā-ipurangi a Rere Te Whiu, ā, kei te mōhio tāua, ā, i ētahi wā he, He, he maroke te ako i te reo. Waihoki, he hua kua marotiritiria ki te ao. E whakamahia ana ngā kīwaha o te hōtaka e te hunga e whakairi ana i a Rere Te Whiu ki ā rātou whārangi Pukamata. Ko tā te hōtaka nei he whakaako i te kīwaha, he whakatauira i te kīwaha ki te hunga matatau ki te reo Māori. Nō Kristin Ross me tana tāne a Hōhepa Tuahine te whakaaro mō te kaupapa nei, he aroha nō rāua ki te reo. I toko ake te whakaaro, he aha tētahi hōtaka e whakaako ai, e māmā ai te whakaako i tēnei mea te kīwaha. Ko Shay Milne rāua ko Kimo Holtham ngā whetū matarau o te hōtaka, ko Te Haumihiata Mason te āpiha reo. He nui hoki ngā kanohi rongonui i whai wāhi atu. Me kore ake te poaka. He pakiaka te rākau i tū ai, Ā, ehara i te mea nā māua ko taku hoa anahe tēnei hōtaka e kao, ā, he nui ngā tāngata i āwhina mai, ā, i tēnei kaupapa. Engari tērā te taniwha te kōkai ake ko te pūtea, me te uaua hoki ki te hopu. E puta ai te wahi peha. Ko Mā Te Reo tēnā, ko Te Māngai Pāho tēnā, ā, kei ngā tari kāwanatanga ētahi pūtea, ā, ki te tino hiahia, ā, ki te tino kōingo te tangata, ā, ka mahia e ia, nō reira haere rapua whāia. He aha hoki kei pae tawhiti? He hōtaka tuatahi noa iho tēnei, nō reira, ki te rata mai te motu, ā, ka homai e Te Māngai Pāho te pūtea kia hangaia mai ai tētahi terenga. Umm ka hia kai atu au. Hania Douglas, Ki tō nei whare. Te Karere.